Dari segi pusaka suba lantang, Beli. Wah. Ah, cai. Coba kenalin mancing, Pok. Eh? Ancuk jit Beli, Pok. Yé. Ya. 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 Yé. Meli kasur ida lima, ngalih palang di Sumapet. Kéné lacur dadi pragina, maan kalang sing misi karpet. Kénkén Pak Awi Warmidané, yén pragina sing baanga karpet, mending. Aduh, kawan. Kuak, kuak, lelu kelak, selu kelak, selu tenali kali kala arwan di walik. Ngupuk pek sepi jalan kuak kubu. Kecuapi punika nedan tunjuk-tunjuk. Menur-menur Jawa-Jawa. Apa tadang, apa tadang, ke timur Bandung. Burung celepuk buah kedondong. Tepuk tangannya dong. Bang Kedo kalau kangen. Adéng, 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 adéng. Adéng, adéng. Cak, cak. Cih. Tungkang kempluk milu masekan gong. Milu ngejak kepangen né mata apa balik. Dumuni. Cak, cak. Cih. Dugas 6 bulan, tiang ten bani ngejak. Suruh pemangku magamel. Ten kiwari tiang oleh ngejak. Cek kamplong makin kena. Dumunin, ada yang gede. Ah, lemesan, lemesan. Ah, apa gitu pada kamu? Cek, cek. Cek. Cuk, cuk. Cih. Gus, Gus. Tak, tak. Ngerekam, itu balik. Nah. Nah, itu. Yang suud magamel, maan pedung sata. Jangan tas jauhnya. Dumunin. Cak, cak. Cih. Cuh. Cih. Ha, ha. Cih. Wéh, kayang kak né IG-né keles né milu. Pang maan né gedé tiang pokokné. Lanturang. Déwa Ratu Agung. Déwa Ratu Agung. Ada né jani déwék mamarekan riki ring jagat Kediri Raja. Ngiring sapamargan Ida Gusti Patih déwék. Bro. Mangda nénten i déwék keni cakra wibawan Ida. Ida sané mupupasih Gusti Patih Tastar Manguda. Wih. Kéné jagat becik cara jani. Kedidian mél-mél ini. Dut. Dut. Dut, kartalané Beli Bagus cai, Dut. Jangan, pang kéto, pang kéto, pang kéto, pang kéto, pada kanggo. Men, kéngkén, kéngkén to, Beli, kéngkén to, Beli. Pesuang, pesuang iban ciné, Dut, pang ada ajak beli dini, Dut. Ya, mau kita lanturang, ya, mau lanturang. Jalan. Pancasila. Wih, luung gending cita Pancasila. Apa to Pancasila, Dut? Kén gedén sebenarné, ci, apa dekorasi ya, Dut? Maksudnya? Gedén dekorasi, tepuk cang kén cai. Aman, dia beli wadah cang. situasi kanti majujuk panglingsiré mabalih. Cén. Oh, mara malinggih. Yé, dong majujuk mara. Ke kelas nak SD apa nak SMP nih, Kak? Pas keliwat cenit, cie. Sing kéto pikir nak lingsir doang. Pikir nak lingsir itu. Cén ya batis nih. Adi langsung ngentut dah. Ci bodong, ci cara gumi Taban Bucu Kauh. Taban Bucu Kauh ini maksudnya? Selang bawah. Selang apa? Coba selang bawah. Selang bawah. Coba kén wang liman ci. Heh? Kén lantangan. Oh. Liman dia. Dari segi pusaka suba lantang beli. Wah. Ah, cai. Coba kén liman ci, Pok. Heh? Ancuk jit beli, Pok. Yé. Semua apa nih, bos sinang wang. Lekati amuné dah nyama braya ramé di lakang atur ngayah. Amuné. Iring Ida Betara masolah. Amuné nyama braya ramé itu. Oleh tiwas dija beli ngaliang saé. Sing cara beli. Dija ngaliang saé, Tut. Ngaliang saé. Wah, tinggal tetaring, Tut. Wéh, tetaring beli. Wih, makejang tuh. Simbol ketuhanan. Simbol ketuhanan. Iwasin beli. Iwasin. Nih, lancar betiang nih. Wih. Nih raja hutan. Raja hutan itu? Sang Maung. Nyén ngelah mitir ura dini. Wah, cek gumi-gumi sugih kéné dekorasi doang. Ci, ci dén hukum Tuhan. Oh, Tuhan. Ci dot dengan Tuhan. Ini carané. Jemak ban ci kau dadua. Jemak kau dadua. Jén yéh sik. Jén yéh besik. Do jén yéh besik. Do jén yéh besik. Do wane tu ke Tuhan tadi. Yéh sik. Tuh, Tuhan. Eh, ukud meli nak tolih. Awak gedé. Bajak batis né mbok kéweh beli majalan. Gumi pacung, gumi sugih. Gumi pacung, gumi sugih. Wuh, makejang matenda penonton matenda. Oh, penonton matenda dekorasi wah. Oh, sekaa gong makarpet. Sekaa gong makarpet, pragina wé sing makarpet sing matikeh. Pragina damuh. Yéh, né mau simbol hak jak Tuhan. Oh, Pak. Damuh Ida Betara. Oh, damuh Ida Betara. Kéwala mula saja gumi, gumi sugih. Gumi pacung, gumi sugih. Gumi sugih. WC ada dadua niki. Wih, dadua jenis WC. Iya, dadua ada WC niki. Men absén. Usan ada bapakné Asah, ini kan bapak Asah tuh ya. Ya, bapak Asah ki. Pak Padau, Pak. Wih, sombong deh. Pak Padau, Pak Padau. Oke, oke, oke. Pak Padau aja. Ini nangé ongkek-ongkek. Mana ongkek-ongkek? Tahu di pecalang ongkek-ongkek apa dah itu. Pak, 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 Pak. Pak, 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 Pak. Sing tahan, yang ngecir, kejap. Ngecir, ngecir, bener, ngecir. Ngecir, Pak. Man, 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 man. WC ada dadua. Dadua jenis WC. Dadua jenis WC. Apa sih? WC umum, kelawan ini WC khusus. Oh, apa sih? WC umum deh, bensin WC khusus. WC khusus. WC khusus. Gumi pacung, gumi sugih. Gumi pacung, gumi sugih. WC umum dija, Pak Padau. Takon di atas WC umum dija deh, no. Jeg maglejer kumis Pak Padau, eh. Driki, Pak. Dia bebas dia. Mih, dia orang tuh. Eh, tawang beli. Kéngkén dong. Cang nutup beli ngenceh. Oh. Berpikir cang ngenceh. Adi berpikir? Punyan yu nyén kelencén cang né. Abuh, Pak Padau usan tawang ci. Kéngkén bener. Bapak pragina, mencehné tabia tiangé. Sengir ben mani kalalap tiangé. Wéh, kayang té tabia sing dincang. Oh, ya dah, WC khusus. WC kas umum. Oh, kas umum dong. Oh, cicing ditu. Oh, umum, umum. Balang ditu, legu ditu, kayang cai ditu. Mana WC kelas khusus? WC kelas khusus tuh. Ditu tongos ditu di duren balé banyak itu. Ditu di luung tuh. Cedok dadua. Cedok dadua. Yé, gumi sugih. Gumi sugih. Cedok dadua. Meh, meh. Pak, adi bisa dadua cedok nih, Pak. Oke, oke. Nggih. Yén saget wénten nak ngemaling pang nu ben besik. Oke, Cak. Mih, Déwa Ratu gumi sugih. Gumi sugih. Mih, suba ada beli suud ngenceh di WC. Men kelas khusus itu. Man, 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 man. Mih, gumi pacung, gumi sakti. Adi bisa nak lihat. Gumi sakti, konyang bisa melihat. Konyang lekas. Hau. Ikan putih. Kone itu nih. Man, man, apa demen melihat nih, WC? Mih, maro kirup selang dadi lelipi, Tut. Ada nak ngeliat? Aing. Maksud beli? Adi kéto nih. Sing besunyi. Yé. Sing tawang beli nak. Anu sing mayah. Yé. Kirut men cepok. Kirut beli di atas kerangné. Ngelekas tadi. Bocok. Mih, mih. Gumi pacung, gumi sakti, Dut. Ada bocok di WC. Aing. Men maksud beli? Kerang. Sing besunyi. Ang ya kéto. Sing tawang beli. Gumi pacung, gumi sugih. Gumi pacung, gumi sugih. Pintuné maukil. Pintu Cing. Foto sing pintu munyi, murah munyin pintu, gabyok-gabyok. Berpikir cang encah marah. Kéngkén dong. Sing ngidang nekep pintu. Sing ngidang nekep pintu. Cang terpaksa ada kencang. Terpaksa kéngkén. Terpaksa cang nutup pintu. Iya. Ben besik cang sambil ngencah. Huh, batis ci nutup pintu gitu. Bilang ada nak teko teplak, teplek, teplak, teplek. Ben pindah né buka jani WC cang téh. Kéwala tolih ida dané sareng sami. Tolih ida dané sareng. Bajang-bajang, eh. Bajang-bajang. Ibu PKK aja. Ibu PKK aja. Andi belang bungkem warnan buokné mapayas. Ya. Uling jam kuda ya mapayas. Iya. Pamané ngigel rejang. Ini semangat. Nah, ini patut apresiasi, ngiring tepuk tangan, nemu diraga, duwé sareng-sareng, ngiring apresiasi. Luas nih bajang-bajang itu. Luas bajang-bajang, mih mererot, Dut. Nih, bentuk jurus apuh marone. Wih. Nih, igel rejang apa sahné seneng ladang ini, Dut? Rejang lilit. Rejang lilit. Yén tolih beli nak luh nih. Tolih nak luh nih. Tipe cewek tuh ada telu. Tipe cewek ada telu. Apa sih, ada madan properti. Paham, Dik, paham, Dik. Pang grogi ya, Dik. Ah, lo pura-pura main HP gitu, Gek. Aing nih, tolih cang lang. Bi GR, GR gén modal. Di GR am tolih, yén kéné negak nih. Yén kéné negak nih. Ada negak-negak kéné, Dik, nak luh. Apa? Nih madan tipe properti. Artiné bang beli. Properti itu? Duweg menjaga hak milik. Oh. Yén agak nih mok nih, nah. Ah. Nih mok tipe relatif. Wéh, lo nak ulian sidang mesti lo tawaran. Tuh, bawa web nih. Mana kan kéné. Oh. Negak kéné, negak muka beli nih madan relatif. Relatif itu? Rela diintip. Yén ada ibu-ibu negak ada di tuh, di bucu-bucu tuh. Wih, nyelok kangkang. Ada negak kéné nih madan tipe sosial. Sosial itu? Suka berbagi. Wih. Apa bagian lo? Apa bagian lo? Kedék kenyung manis di tatkala nangun yadnya tuh, nangun liang kena tawang. Ya tolih, nih, nih, bajang, nih. Nih, bajang kéto. Nih, nih, maro, nih, nih. Ah, ayu deh, nih. Siapa namanya gue? Wih, gue. Bungut ci gue, kadén ci céléng. Siapa namanya? Nyén, radio? Sadio. Sadio. Siapa namanya? Oh, Tabia. Ari Tabia, Nadia. Nadia. Ming jelék gitu, ata itu. Ini orang beli. Panak bébék beli kan Mary ya, ta. Keren ini nih. Mary. Adi lo gitu. Men Mary dah panak bébék. Wes, Mary, Mary. Oh, Mary itu. Mary. Eh, ya ini rayu ya ini. Nah, Nadia. Aa mau rayu. Nadia ya. Aa po ee. Wéh, awak iban Nadia. Nadia. Rayu. Nah, rayu. Bocing lah rayuan. Si Ata membuat atap. Ada peniti di atas lontar. Dari mata yang mulai menatap, kenapa hati yang mulai gemetar? Ya. Nadia. Ya, yé. Awak ci banci Nadia lulu-lulu. Yé. Kepanggil ke sayang, cang tuh. Oh, gitu. Ya beli bisa ngerayu. Bisa ngerayu, né kén sedang ngerayu. Nah, ané ngajak tunang, nak rayu pang panes, dek situasi. Adi gitu. Pang ada cemburu. Wah, di pang sud ya. Ah, gitu. Kangguang Nadia aja rayu. Oh, Nadia. Jangan malu, Nadia. Ah. Coba rayu. Eh, Nadia mabaju putih. Eh. Bang Gamal tuh klik-klik gitu. Ondel lah, kenapa mau Gamal? Ulang, ulang, adéng, adéng. Né ada besik ling kapal, sana penabuh né sih. Necén, necén. Ada aja tukang kena. Kejengit gini bang kena. Coba ayo ulang. Nadia. Nadia mabaju putih. Tang, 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 tang. Makejang-kejang putih. Serba putih, serba putih. Putih, lima putih, batis putih. Batis putih, batis putih, batis putih. Ranayang beli énggal, endot nyidih. Ora dudut. Meli padi, meli tali, jalan jani ke Bongkaso. Artinya? Yén ningadi ngenyakin beli jalan jani ngalih duasa. Masa hujan sama Ben? Ah, duasa ngabén. Awak ceban. Yén kéné kenyem né. Yén kéné kenyem né. Boleh kenyem né. Kenyem né kayak gitu. Ada bisa mudik. Bisa ben manis sing ke pura. Wih, Déwa Ratu cai. Aduh. Dadi nak ulian demen, ulian bakti. Ulian bakti kan sesuai. Ini yén sing mula sangkaning bakti, sing lakar prasida ngatehang polih tegak-tegakan to. Kéné nyén mapayas jam kuda. Jam kuda mapayas to. Patut apresiasi, patut apresiasi, bajang-bajang. Yén beli madlak-dak ukud beli moné gedé ané batis beli moné gedé ané cara céléng sing nawang lah beli paukud beli. Saten ngawada-wadin beli nyama brajak lah wada beli. Beli orang cicil céléng to. Mana to tengok dia apa isi to jukut isi apa saja. Yang jukut to tengok to. Né madan dot samiroto, Anci. Samiroto. Di subané asam urat, batis yang kambuh, né berarti di saat ngigel, Anci. Jaga-jaga né tau, Anci. Apa kan, Anci? Tengok né cara, acara alas, apa cara. Ci ajak, Anci, bodoh, Ci, cenik bawa. Ngwada beli tegeh gangas gedé, mawibawa. Jeneng Ci kéné cara uluk budik kéné. Sombong nemu. Jeneng Ci yang jelék kéné. Oh, jelék, Cak. Jelék jeneng Ci. Men yén ukud beli ngelah silah kadang lu. Mawibawa beli. Oh. Yén sajan cai jelema éndép ngidang ngusud perabun beli. Yén perabun tengok, betul nggak? Oh, tengok. Yén ngidang cai ngusud tengok beli. Kuda ci lagi pipis 1.800.900.500 samas. Adi medi-medi kan? Medi-medi ngawang medi. Mana, Bang? Oke, itulah. Yang ngidang aja ngusud silah beli. Ngidang ngusud silah beli manci samas to. Samas. Samas tali rupiah. Dané sareng sami. Saksi kameramen kutuban sareng sami. Kutuban, YouTuber. YouTuber. Dané sareng sami pinaka saksi. Yén tiang ngidang ngusud sirah beli tiangé. Macam terus dong. Samas tali rupiah. Samas tali. Ya ini diajang ini dané sareng sami. Pang seken kemang ini pis. Oh, nah. Yén cang ngidang ngusud sirah beli. Ngidang ngusud sirah beli. Nih, mesti karuan cai ngidang lemo éné. Yén ngidang cang ngusud sirah beli. Yén ngidang ngusud sirah beli. Samas tali. Samas tali rupiah. Nih. Cijak, cijak dadong-dadong tadi. Meh, meh, jenang, meh, kelem. Ale, mékné babakat anakné. Meh, batis ci kedék. Maksudné? Batis ci kedék. Ijané kedék ya? Kah, kah, kah. Sakah batis ci. Eh, beli. Yang ngerasa beli ukud beli melah. Ukud beli melah. Saja mawibawa. Mawibawa. Yang ngidang beli ngusud batis cang né kakah né bawak né jelék né. Macam lipis satak tali rupiah. Jero mangku wénten prasida bikon. Oh, gitu. Liman tiang lima kedas yang ngusud batis bisi tai. Yé, yang pida dané yang ngidang beli ngusud batis, jangan bajang beli lipis satak tali. Tak di sini berat tuh. Né satak tali. Nah, dia ngusud kapah-kapah nih. Man, menit nih satak tali di tangan. Bisi bungkung minta di lima kanan. Nah, ngalek. Isi yang mana isi? Kéngkén maksud ciné. Iki mak lima dong. Ngusud batis. Udah, Bang. Ngusud batis ci. Man di satak. Hau. Cang ngusud sirah beli. Samas jangan pis. Cén bén satak. Cén pis cang bén satak. Dua. Iya, pida dané beli orang cén pis cang bén satak. Dua jangkrik ini nih, nah. Satak. Satak. Nih, satak. Cén. Tak ada apa. Yé. Mau apa nih? Ketemu pripet. Beli kan menggandeng, main sering ke rumah ci satak. Beli menggandeng sik cang. Sing ada cang, ada beli sing. Bongkar, bongkar rahasia gitu, Dut. Mun kéto beli sing nawang lem, mawinan raga ritatkala nangun yadnya, sing dadi raga miyegan. Sing dadi miyegan. Pang prasida semeton sareng sami pakedék kanyung tu unteng raga nak mayadnya tawang. Benar saja, Dut. Apa artin yadnya, wé? Apa artin yadnya, wé? Yo, jognya. Mana apa artin? Yo, mayadnya, benyo masih yo mayadnya. Oh, ya, onyang, mayadnya, onyang. Bakal mayadnya. Oh, ya, onyang, ya, sang gumi. Ya, onyang, ya, sang gumi. Yén kéné padampiak nyama braya dija bena ngaliang saih. Dija ngaliang saih. Genah kan sing kéto beli. Genah, saih. Kalau ida né madan napak pertiwi napak siti prasida semeton sareng sami ngiring sapamedalan ida napak pertiwi. Cenik kelih tua bajang makejang padampiak, Dut. Wih, nangkil ka pura ngaturang sembah bakti. Nah, saja. Né suba nanggu liang keneh sing kéto. Yén tolih padampiak nyama braya né suba anggon angayu bagia. Mawinan nak demen sing kéto. Mamemen saja. Oh, jani kéngkén. Nah. Né jani sing kéto, Beli. Inggih. Wah, ja saja ruu pinih da liang kalawaning sebet. Oh. Nak sing nyidang né madan malas, sing kéto. Sing nyidang né madan malas to. Yén ada liang, ada né madan sebet. Ada liang, ada madan sebet, ada kanya, ada kelod, ada kangin, ada kauh, ada jelék, ada melah. Nak sing nyidang malas, kéto doang. Mai ci ngorang jelék. Dija cang ngorang jelék? Mai ci ngorang jelék. Ada sing cang ngorang sing, Beli. Men kija ci ngorang? Ada liang, ada sebet. Ada luung, ada jelék. Tenang ci. Mawinan buka jani. Mawinan buka jani. Grubug jagaté nyén mawinan? Nyén mawinan to? Sangkaning solah walu natin irah. Aji ugig i walu natin irah. Jeg makejang sakit gering dini jagat to. Mawinan, Beli. Yén raga dadi nak dueg cara walu natin irah. Saja pragnya ngelah madan sastra waji sahananing marikanang jagat sakéwala iwang pamarginé, singsan nyungsang pamarginé. Déwa Ratu. Sangkaning apa, Beli? Sangkaning apa to? Sangkaning mawali ané madan putri Ida, uwung ka ané madan ka laki rabi. Tuh, ning ngrangayang. Jengah kayunné lakar nguwug koné jagat Kediri Raja, mawinan sida grubug jagat. Sakti dadi ugig. To saja. Dadi ugig. Mapan raga dadi madan pengayah sing to. Dadi pengayah. Saja. Kénkén sepatutné bena nyalanang swadarma dadi pengayah. Kénkén dadi pengayah, Dut? Mapan Ida Gusti Patih pinaka taping wijang. Ida tunas engkel pawacana. Ida tunas engkel pawacana. Saja. Kénkén sepatutné jani jagat mangda mawali rahayu sing, Dut. Ya. Dapet tangkil ngarang kepatihané begitu. Apa? Aduh. Ya. Yén gambarné kaplé. Yén. Orang to, Beli. Mimih. Né mapan suba raga né madan ancak-ancak puri bena kaliang tongos. Liang-liang bena tongos tegak begitu, Beli. Matur, matur anak, Beli, pang sing dadi nunaning pariakta. Adi makruék asané celana. To madan gabut tuang né. Makruék celana gedé. Uék celana gedé. Inggih Ratu, Ratu Patih sesuunan. Inggih Ratu, Ratu Gusti Patih. Titiang kasarengin belin titiang sané mangkin wénten tangkil ring karang kapatihan nunas pamargi ring anggan Palungguh Ratu. Duaning wénten akéh nyama braya riki ngemasin palatra, mangkin Ratu tunas titiang. Durus, durus medal Ratu. Warnanya. Aling-aling jagat Kediri Raja. Anti-anti sira, Akriyana Patih Das Karo Mangkuna. Pirang cicut. Inggih. Itu pinaka tapén jagat. Ini jagat Kediri Raja pacang medal. Oh. Sayaga, cicut, sayaga. Sinunaning pariyatna. Antian Rabi Surabya. Sakahananing sakawala. Sakutu-kutu kawalang kaja. Yadia karengan hana suara asawang-sawang maring karang kapatihan. Inggih, inggih, titiang, titiang, parekan duwé. Terus ada. Iya, iya, deki tanya hanelit. Rahan kula mangkur. Unta kelawan wijil. Inggih, sayuwakti patut. Yo, Cil. Ya. Ya. Yatna, yatna, begitu. Inggih durus. Silakan. Yan, yan, yan. Antian awas-awas, oh, sira rakyat. Atur paricarakan kumakerwa. Iya, parekané Ratu. Yo kelawan Wicil. Iya, iya. Ayo, iya, Ratu. Oh. Iya, Ratu. Iya. Iya. Nah, enak. Deleng, deleng. Ri sapangijilan sira rakyat. Iwasin, iwasin, Beli. Iwasin, sapemedalan itu buka jadi. Kénkén minati ngacai telah. Wih. Kénkén, Dun. Yén amoné sapemedalan itu saking Kori Agung, men kénkén tolih beli kawibawan idané. Mawibawa, prabawa, kabinawa. Wah. Apa nimitan ya sama? Nah, apa né mawinan buka kéto? Yan Tuhan, kawéntenan Ratu busana makasami prabawa. Nah. Ratu pinaka tabeh yang jagat kiri, jagat kiri. Sayuwakti Ratu, ri sampun palengga Ratu ngrangsuk busana kepatihan. Sayuwakti mawibawa sapemedalan palengga Ratu. Atau apa nanti saya sama sana? Apa? Apa sané mawinan, Dun? Ingulun riwawa sanyiwi panugrahan Sang Hyang Siwa Lingga. Anyiwi Sang Hyang Siwa Lingga. Mawinan pawibawan ida matios tawang. Aduh, marwan telinga kanan Siwa. Malinggih ring Siwa Dwaran ida. Tansah metu tejekang prabawa maring angkusan. Duané mawinan metu teja. Sunar kalah. Sunar kalah. Mawinan karisma kéto cara ngaos. Léak sih kéto. Oké, tak bisa dengarannya. Pilih, pilih. Ingulun wus angrangsuk ikanang busana kepati. Nggih, patut. Wah, kegelung kekelopingan. Kegelung kekelopingan, Jun. Saja, saja. Apa dides garuda? Apa dides saha magaruda ungkur? Garuda ungkur. Wilahin dening sarwa mati. Mapayas sarwa mati, Jun. Mirah sané melah-melah. Sat kaluirang. Kunang-kunang saita yata kahanamyan. Wih, tan bina sakadi kunang-kunang di peteng itu. Makelelap, makelelap. Meneh saja meneh. Makeleler, Jun. Wah, sumpah dening Sekar Sudamala. Wih, bungané da bunga Sudamala saja. Pinaka pangruwan kunang marikanang. Duh, pinaka pangruwan ring sajeroning angga sarira. Panyudamala. Panyudamala pabersih cek. Nggih, parek. Awaca tabén dada. Manekep dada ida, Dun. Man, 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 man. Napi nika, Ratu? Waca, waca, wesi urusan. Wih, wesi urusan. Yén suba kéto, yén bakal tani. Mapas kawibawané, Dun. Asuca sarwané kencana, sarwa mirahan. Sucané da mirahati. Sané utama. Sané utama. Katan lén. Windu sareng. Wih. Duh, sané madan. Wah, jaga saja. Windu sareng, Kresna Dana, jaga saja. Duh, pinaka socané da sing ketemu. Wah, kampung. Wih. Saput ngeringsing, Tut. Wah, betul. Ini Pujangga Candi. Sabuk idané. Sabuk idané. Pujangga Sara. Pujangga Sara. Wih, Pujangga Sara sing sinawang Pujangga Sara. Sing nawang. Ringkit, ringkit, malah yu ada. Lu beli ringkit. Lipi ci sing nawang. Saput ngeringsing koné. Iya, sabukné ada kena kulit lipi. Oh, kulit lipi. Saja. Wih. Lelancingan anyar apa anyar pusaka. Wih. Yuas lelancing ida, ngoji kena pinaka pemimpin luwih, nyapuh jagat. Yén asané sing ndut. Man, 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 inggih. Iwas-iwas busanané ida patuh, sana jak busanan beli. Beli, né milu-milu. Beli milu-milu. Patuh asané. Ada nih beli. Yo. Nggih, aduh. Yan kuning makan. Inggih. Menawa ana kang semaweh ané praja. Ija mirip ngidang alih saé. Mirip beli ngidang aliang saé. Saé kadi linggih Ida Buka Jati. Yén rereh kang titiang ring segara utawi pasih Ratu. Ratu kang bina sukadi Ida Sang Hyang Waruna. Sekaring wacai kalih. Sayuwakti wadya sapunika. Jaga. Ya. Wah, enak mangke. Sétan ngulun, sétan ngulun saya. Cacate, cacate, beli sapemedalan idane, beli. Nénten prasida titiang macan. Ini cara roh yang titiang yang dados titiang uning. Yan dinamit ngulun parikanan. Ribuana. Bur, buah, suah. Ribuana bur, buah, suah, Tut. Bur, buah, suah, banding. Bur, buah. Bur, buah, suah. Wah, gitu. Yén den bur loka. Bur loka. Sang Hyang Nyén lakar malinggih mapalemah ring Ida. Sang Hyang Nyén, Tut. Siapa? Ngulun, katut, Yén nirgama titiang sapamedalan Palungguh Ratu sané mangkin ring apa dari median panah. Sang Hyang Sabda Petala mapalemah ring anggan Palungguh Ratu. Sang Hyang Sabda Petala. Inggih, sayuwakti. Hai. Oh, sayuwakti, hai. Bedik, kakak di sini. Ah, mawibawa, mawibawa, mawibawa. Tuh. Titiang Ratu. Yan rinamit ngulun. Marikanang buah kelawan suah. Wih, yén rohang ring sajeroning buah kelawan suah. Cara nyén, Tut? Kadiang siapa katun itu? Yén ring buah suah punika, buah loka. Sang Hyang Catur Muka mapalemah dengan Palungguh Ratu. Wah. Ayo kita. Duh, kapan titiang uji wantah kadi sapunika kapawan. Yan marwan dari suah loka. Yan di suah loka. Dari suah loka. Tan bina Ratu Sakti Sang Hyang Indra Loka. Sang Hyang Indra Loka. Sang Hyang Indra. Wah. Ai, mawibawa. Mawibawa, mawibawa. Wah, bener kaya-kayin satua. Nggih, patut tentu. Iki tandane. Apa ning ulun wus langsung ikanang dibio taksu teking timulo. Mesti ada lentun, sané mawinan kadi asapunika Ida ngrangsuk Sang Hyang Dibio Taksu. Ulian aku suba né madanang ngrangsuk taksu ané kautama. Prabawa sané utamaning utama. To mawinan telah utang. Wih, utamaning taksu sampun mriki keringangan Ida, Bli. Punika sané mawinan Ida aeng mawibawa. Mawibawa saja. Prabawa. Terus. Ya. Cil. Nggih, Pak. Oh. Nggih. Lah, enak itu aja. Tut uli lampah mulut. Dikala dina hujah-hujah baru. Mun liring sapemedalan Ida buka jani. Terus. Wah, ucai. Iya. Batis. Niki, niki. Ci mulian apa mako di batis? Ci mako. Eh? Mako. Batis ci batis berat. Eh, sama beli itu, beli. Bawa ni, terus bawa tu, jijak tu. Luas beli. Cokor ni, Joy. Inggih tu. Si depuk ni. Inggih tu. Ye, woi, ye. Woi, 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 woi. Ada. Pang depuk ke beli jaju. Yén awi dadi patih sing bani ngerangi kéné. Sejabak kamplong tak suud ninggal. Wéh, ini nak kecoh. Terus ada patih. Saya waktu, saya waktu. Ya. Ya. Oh, gitu, oh, gitu. Muat sedoran tuh, muat sedoran tuh. Aja semawa. Muat sedoran semawa. Wah. Wah, bener kaya, kaya. Nggih, nggih, nggih. Wéh, menciri cai suku raja. Karena si patih ngaji. Iya, aduh. Eh, boten. Sing mulian cai bilang cai kamu belum. Wih, ini harus tuh. Ya. Ya. Dot ulang wah dulu. Ini durus pemargiangan Pak Luhur Ratu. Ayo. Ci, main banci deh. Main deh, batis deh. Ci nak main di banci. Wéh, ci, ci, si batis. Sing dadi gitu. Wéh, sing dadi meci bijak yo. Oh, gitu. Yonya dia yo, ci. Main yo, ci. Itu Gusti Patih. Ini dulu jam bingung bener. Sekan ni nangkil sing dadi benyul. Beli nak asam urat sebenarnya nih. Wéh, telanau menyi, kalau kayak mani, kalau tinggal lebih tua nih. Nah, cumun, Ben. Ini, aduh, aduh. Aduh. Oh. Iya, Ratu. Aja kulon, aja kulon. Nyangkat. Apa dia nyangkat? Nyangkat aja kulon ini kang duwe. Nyén aja. Wéh, iya. Apa? Orang kulon, orang kulon. Keras ada memunyi kuping bongol. Jaja kulon, jaja kulon ini orang duwe. Sedok. Sedok bedik kalau. Wawadin. Wawadin malih pisan Ratu. Oh. Iya, Ratu. Aja kulon, aja kulon. Duran kulon, duran kulon. Ati mau, ati mau. Kak, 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 kak. Wah, iya, itu suka. Aduh, yang panas dalam, yang tu. Oh, oh, bilang wah itu. Inggih, dia tadi asap punika. Inggih, inggih, inggih. Duh, mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu. Yén dados titiang uning, dados matiosan sayuwakti tata wedanan Palungguh Ratu. Waluya kaliput dening méga oncom makadi tata wedanan Palungguh Ratu. Napi sané makawinan kadi asapunika, Ratu? Ratu. Inggih, titiang, titiang. Andiana ngrasa béda rituas di pulut kaya. Rasa. Tios nyén rasa-rasayang gelah anak ko jani paman kéto, jal mawecanan kéto. Apa né mitranya? Inggih, napi sané mahawecan? Apa? Anu krengen wertik, ikang wertik. Carahaken para coa-coa bersama. Wah, Beli. Kira, Dut. Apan suba ada orta buka jani. Orta buka jani itu. Né, suba né mawinan sungsut pakayunan Ida buka jani. Inggih, terus suara bulan dulu. Liwus kepun pohon, ikang jagat. Dadi rasa atepung makebet, sing ada pelih atur beli kelawan ngatur cang. Mapan kéné kahananing jagat, uug jagat mati telah nyama braya. Berubah makejang jagat, Dut. Apan mara-ara. Déning lawan sawetane sira niwanu nate. Béh, né sing ada ledut. Man, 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 man. Gaén liya iwalu nate dirah. Solah walu nate bawa buka kéné. Aduh, aduh, Déwa Ratu. Inggih sayuwakti Ratu. Sané mangkin para panjak makasami. Makasami sampun telas masih mati sing kéto beli. Walungne mati, beburon makejang mati, Ratu. Wantah iya tekaping ulun kamu. Sungsut, Beli. Sungsut saja pakayunan Ida medal buka jani. Oh, ané banget pakayunan Ida, Dut. Inget pusira Ratri anu pati. Antian rai pejat. Mari kanang lintang. Déwa Ratu rai Ida, Dut. Pejah ring sajeroning gumi. Né suba beli. Yén ada né badang pasiat. Ada né badang. Pasti kawangkian lakar anggon. Betul, ya, nang wetot. Mélane gumi, mélane madan negara. Sinah ada né idup, ada wangi. Mati saja. Maling tinun, maling dawet, maling saji. Sudarsana mati ketekeng kanuruhan. Wus pejah rikalaning antaning yuda lawan sira waluya. Maka sami semeton Ida beli. Mahapatih utama pinaka taping wijang dini di Kediri Raja. Makejang semeton masih palakrem. Rasa sekali yen to. Tuane mawinan Ida sungsut sane mangkin. Sakemawon Ratu, pinaka ksatria, wantah Ratu sane wenang nindihken jagat, nindihken bumi. Ampun, Ida. Yening palungguh Ratu sungsut ring pakayunan, ring dija malih pipanjak nunas, masesayuban nunas daya. Yening pamimpin sungsut saketa. Mangkin Ratu. Arengan saturan cerakan. Angabah-ngabah sira taskan. Duka ya, Dut. Sane mangkin punapi Ratu? Oh. Inggih, Ratu. Ya. Ya, ya, ya. Apa ulun makut tosmi besar? Inggih, patut, Ratu. Sadinane mangke cukup. Ayo nira jumujuk. Ari anak ira ira pangruruh. Wismania sira niwanu reti. Maka cutet jani, Dut. Ida pacang alih yang diwalu rating dirah. Lakar melaning panegara. Pinaka ksatria. Yadiastun angkihan anggon. Yadiastun angkihan anggon betul terus, Ratu. Maka lawan osni ksatria niku. Mengaran maring kejawi sastra. Mapan ada munggah ring sajeroning sastra, pinaka ksatria luwih. Sapunapi? Yadiastun mati di tengahing kalang pasianan, yen mula sangkaning nineh ane matut, nineh madan bumi, nineh panjak, utama tugas semuh seketo. Sastra punika. Yen ngaran purna ksatria luwih, mapan sampun. Sinangas caya cita, mapan sampun. Niskapa sabda ngaran, cita ngaran. Tongos tegeh tiut. Kajunjung oleh panjang. Dadi pemimpin. Suba adaté ngelarang kepemimpinan. Suba né madan pemimpin. Tan wenang. Ngitungang déwék. Tan wenang. Ngitungang demen. Wandak pengerasan pengidih di banyak dosa. Yén dadi pemimpin, Dun. Sing dadi mentingan raga padidi. Wantah ngrestiti baang panjak iraga pinaka pelayan panjak utawi pelayan rakyat. Nah, saja, Beli. Oh, bener. Inggih, Pak. Yan kaya kayen saturanta. Inggih, inggih. Mangké juga. Tut puri lampah di mulut, jumucuk mari. Nah, inggih. Né jani pinaka cutet ring ané madan pepadumané sing to, Beli. Inggih. Ida lakar ngungsi né madan jagat ira. Nyak né madan iwalunan to. Wah, enak. Ngiring, ngiring pemarginané to, Beli. Ya. Sakémaon Palungguh Ratu patut mawas-awas, duaning sira Walunata pinaka Ratu Dunia, mangda siaga Palungguh Ratu mamargi. Pun Ratu yen sampah malih bos diantuk kawéntenan Walunata ingkang sakti punika. Ulun madan kuring katapan lawan sira. Inggih, inggih, patut. Papan. Rajas pemangkit. Waro, jano, batu, ketimbang laran. Ulun mangko pamekasih. Menang, adi sada bumi. Yang pitui. Kanan ulun, Yadiastun mati, Dun. Nah. Yang penting melanin bumi to ané utama. Saja, saja to utamané ke sinatria sing itu, Beli. Inggih, yén kadi asapunika. Inggih, Ratu. Ya. Terus, terus memargiang Palungguh. Dados, dados majangel pamargin Palungguh Ratu. Dados maneg pamargin Palungguh Ratu. Ratu. Inggih, Ratu. Gus Ratu mari kanan satu. Wasen, Beli. Pamargin Ida, Beli. Buka jani suba nemadan napak di catus pata di pempatan agung. Di pempatan agung. Aduh, anu taruh. Wasen, Beli. Wih, ada punyan kayu gedé to. Saja, Beli. Apa jaran kemarin? Nah, punyan kayuné to, Beli. Apa ada, ada, Jun? Né madan punyan kayu tapal jaran. Tapal jaran. Waktu, waktu sudah jagat. Ini suba bates jagat Kediri. Nah, ini bedik bapak, naga ke jagat Mirah, sing kenceng. Terus, terus. Kok kesauran antuk suara paksi ya? Udah, beli, beli. Munyin gedé sedun. Saling mesaut. Saling mesaut. Waktu cinta.